Нөрүн өргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн алтынньы сүрбэ төрдүс күнэ бээтинсэ эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сыл ахсын саха тылын, культуратын, литературатын сырдатыыга үгүс бырайыагы ыытар. Ол курдук бу күннэргэ үгэскэ кубулуйбут тый чабырҕахсыттар күөн күрэстэрэ буола турар. Онон биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттата ыҥырдыбыт. Бырайыак дьүүллүүр сүбэтин састаабыттан саха тыла, литературата уонна культурата чөл буоларын туһугар ис сүрэхтэриттэн ыалдьар, ол туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар тумус туттар дьоммутун, уһуйааччыларбытын. Онон биһигини, биһигини кытары Бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Ол курдук, бастакы ыалдьытым саха тыла бары араҥаҕа, бары эйгэҕэ, чөл буоларыгар бэйэтин сүбэтинэн, аматынан өрүү өйөбүл буолар Хабырыл Торотуйап. Гаврил Григорьевич Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна культураларын институтун дириэктэрэ. Үтүө күннэ! Үгүс саха киһитэ эйигин билэр буолуохтаах. Онон үгэскэ кубулуйбут бастакы ыйытыым кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный, баһаалыста биһэн тускунан кэпсии түс. Мин Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Улахан дьиэ кэргэҥҥэ улааппытым. Бииргэ төрөөбүттэр эттэбит. Ийэм биэссэр этэ, аҕам учуутал этэ. Үйэлэрин тухары ити талан ылбыт идэлэринэн үлэлээбиттэрэ. Ити Дьокконтон төрүттээхпин диэтим дии. Бу түөлбэ олус элбэх биллэр-көстөр дьонноох-сэргэлээх, олору мин киэн тутта ааттыыбын. Холобур, икки дьоруойдаахпыт. Николай Алексеевич Кондаков, бу Сэбиэскэй Союз дьоруойа, Алексей Николаевич Чарканов, бу үлэ дьоруойа. Ону таһынан Саха судаарыстыбаннай университетын ректорынан үлэлээбит Баһылай Сергеевич Андреев диэн баар этэ. Бу норуот эмчиттэрин түмсүүтүн тэрийбит Владимир Алексеевич Хондокоп диэн ити курдук олус элбэх киһини аатта туруохха сөп. Уонна биир дьиктитэ диэн мин төрөөбүт түөлбэм айдарыылаах, айылҕаттан айдарыылаах дьон тоҕо эрэ бу үөскүүр Түөлбэлээн Ол курдук холобура ыраахтан хаҕалаатахха Маамыктаах Удьуйа диэн улахан ойууннаах этибит. Кини хахалыы аата Тайана диэн, нуччалыы аата Махсыым ойуун диэн. Ол кини хаҕаттан биһи билэрбитинэн элбэх ойуун, отоһут төрөөн үөскээн кэллэ. Билигин эһиги бары билэргит буолуо. Хөдүөт ойууну. Кини эмиэ бу Дьокконтон төрүттээх. Өссө ону ааһан Хөдүөтү кытта бииргэ хотоҥҥо үлэлии сылдьыбыппыт. Ити хотон диэни таарыйбычча туох диэн этиэхпин баҕарабын. Мин үлэбин-хамнаспын бу хопхуостаах аҕалаабытым. Оробуочай идэтиттэн. Ол онно торбос да көрө сылдьыбытым, таһаҕас да тиэйэ сылдьыбытым, мас да кэрдэр этибит, ыанньыксыттаан да ылбытым. Онон ити хара үлэни барытын тургуппутум диэххэ. Ол ата бэйэн дойдугар бастаан Бүлүүгэ үөрэннэҕин, онтон Дьокуускайга Саха государственнай университета оччолорго. Сөп уна бу хайдах саха тылыгар, саха эйгэтигэр сыстыбыккыный уонна ол туохтан саҕаламмытай? Мин санаабар, төрөппүттэрбиттэн арааһа иҥэриммит буолуохтаахпын дии саныыбын. Аҕам суруксуттуур этэ, хаһыакка суруйар этэ олох суолугар. Ону көрөн улааппытым. Уонна учуутал буоллаҕа дии. Инньэ гынан ити элбэх баҕайыны кэпсиир этэ, бу саха былыргытын туһунан, хайдах бэйэтэ бу оҕо сылдьыбытын туһунан. Ону мин барытын истэн улааттаҕым дии. Аны туран биир Түгэн бу саха тылыгар олох тосту маннык эргийбит, хайыһан көрбүт түгэним ити армия этэ. Бу Сэбиэскэй армия аһылыспалыы барбытым, 10 сыллаахха. Онно онно тиийэн бараммын дьаһах эбиппин диэни диэним уһуктан кэлбитэ. Той да онно эппиккэ элбэх паамык ортотугар сылдьаҕын. Онно мэлдьи омуккун ааттатаҕын буоллаа дии. Эн хайдах сылдьаҕыный? Ол курдук эн омуккун сыаналыыллар. Ол иһин ити армияҕа тиийэн бараммын. Тылбаастаан да холонор буолбутум, элбэх баай хурук хуруйар этим, хоһоон да айан көрөр этим. Инньэ гынан бу армияттан кэлэрбэр олох чуолкай билэр этим. Хаха тылын учуутала буолар эбиппин диэн. Ол онно мин радист этим идэбинэн. Байыаннай үөрэҕим радист үөрэҕин ааспытым. Инньэ гынан 2 сылтан ордук боевой дьуһустубаҕа олорбуппут. Ол онно олорон хассыда наар бу Хаха радиотын истэр этим. Онон эһиги эмиэ бу наһаа улахан үтүөлээх өҥөлөөх буолаҕыт. Хас сарсыарда аайы Хаха радиотын холбуур этим, онно күнүм онтон хааланар этэ диэххэ сөп. Онон итинник курдук киһи дойдутуттан, түөлбэтиттэн ырааттаҕына өйдүүр эбит. Мин кимминий диэни, мин хайа омук бэрэстэбиитэлэ буолабыный диэн. Уонна онно сылдьан ханныгын омукпар тугу эрэ туһалааҕы оҥорбут киһи диэн, тугу эрэ гыммыт киһи диэн. Онон ити элбэх киһи этэрэ, хоҕуруу баран бараммыт дьаһа хабытын өйдөөтүбүт диир дьоно элбэҕи истэбин. Ити кырдьык. Туораттан көрдөххүнэ, ырааттаххына дьэ биирдэ бу саха омук кимин тугун өйдүүгүн, тылгын сыаналыыгын уонна дьэ тугу эрэ туһалааҕы оҥоруоххун баҕараҕын. Наһаа үчүгэй. Онтон учууталларгынан кими ааттыан этэй? Университетка да буоллун, оскуолаҕа да буоллун. Мин улаханнык табыллыбыт киһибин дии саныыбын. Олус үчүгэй учууталларга үөрэнэн ааспытым, оскуолаҕа даҕаны, Бүлүүтээҕи учуутал кыһатыгар даҕаны, бу сахаһалаатыгар даҕаны. Онон ааттыыр дьонум наһаа элбэхтэр дьиҥэр. Ону бу хахаалаатыгар кэллэххэ, чорботон бэлиэтиэхпин баҕарабын, олох учууталым курдук Баһылай Никитис Быдьахановы, Тамара Ивановна Петрованы, Николай Климович Антоновы, Гаврил Григорьевич Филипповы, Баһылай Баһылаевич Илларионовы, Евдокия Михайловна Поликарпованы, чэ элбэхтэр. Олох пикалы уонунан учуутал үөрэттэҕэ дии, уһуйааччы. Ону ким эрэ баҕар ааттаабакка хаалбыт буолуохпун сөп эрээри барыларын наһаа олус ытыктыыбын, таптыыбын. Олус үчүгэй. Сөп, онтон хаамай дьэ сүрүн вопрос бу биһиги олохпут сайдыытын кытары тэҥҥэ баран иһэбит. Сайдыы сайдыынан, онтон ол сайдыыбыт тылбытыгар дьайар диэммит билигин болҕомтоҕо да ылабыт, тылбытын этэргэ дылы долгуйабыт. Маны эн бэйэн тус бэйэн бу тыл үөрэхтээҕэ буоларын быһыытынан, саха тылыгар бу ис сүрэххиттэн ыалдьарын, энтузиаст киһи быһыытынан бэйэн хайдах сыанабыл биэрэн этэй? Бити аныгы олоҕу сайдыы диэбитти наар. Дьиҥэр аныгы олох омсолоох өрүттэрэ эмиэ элбэх. Ол гынан баран биһи ону өйдөөн, төйдөөн көрөн, туһалааҕын, көдьүүстээҕин талан ылан иннибит диэки барыахтаахпыт дии саныыбын. Ол курдук холобура куйаар ситимэ аныгы оҕону хайда эрэ ааҕартан тэйиттэ дииллэр, бу аралдьыга соҥордо дииллэр, биир сиргэ түптээн олорбот буолла дииллэр. Ити кырдьык баар суол. Ол гынан баран биһиги куйаар ситими бу саха тылын сайыннарарга эмиэ көдьүүстээхтик туһаныахпытын сөп ээ. Инньэ гынан бу саха тылын тутаах корпуһа диэни оҥордубут. Саха тылын ырытар бу компьютер программатын оҥордубут. Онтон даҕаны атын элбэх хаҥа бу ньыманнан саха тылыгар аналлаах араас программалар оҥоһулла тураллар. Холобура, саҥарар да программалар оҥоһулла тураллар. Ити Алиса эҥин курдук. Онон биһиги улаханнык хаалбакка иһэбит дии саныыбын. Бу хайдыы тэтимиттэн, осена хахалар хаһан да хаалбатахтара хайдыы тэтимиттэн. Былыргы да өттүгэр, быйыл даҕаны. Онон биһиги тэҥҥэ бу олох хааммытын кытта, олох сүүрээнин кытта баран иһиэхпит дии саныыбын. Биллэн турар, олус элбэх билиҥҥи кэмҥэ тылы сайыннарарга моһол баар, буом баар, мэһэй да баар, харгыс да баар. Ону биһиги туох курдук ылыныахтаахпыт? Тургутуу курдук. Тургутуу курдук ылыныахтаахпыт, ону ну хайдаар гынан быһара хатыахтаахпыт. Холобура, оҕолорбут нууччатыйан эрэллэр диэбитти. Ону биһи хайдах гынан дьаһа хатылыгар эргитэбитий диэн толкуйдуубут. Онно биһиги университеппит биир үчүгэй баҕайы хаҕалааһыны бу 2001 сылтан илдьэ кэллэ. Ол тугуй диир эбит буоллахха, бу Россия үрдүнэн төрөөбүт тылларга Олимпиаданы, нууччалыы эттэххэ Федеральная олимпиада школьников по родным языкам диэн бар. Ол ону биһиги университеппит сүрүннүүр. Бу хас сыл буолла, хүбэ биир, хүбэ икки сылтан хаҕалаан, үөрэх дьылыттан хаҕалаан, баччааҥҥа диэри ыыта олоробут. Онно көрдөххө, бу Олимпиада иһинэн төрдүн аҕыс тыл киирдэ. Ол иһигэр татаар тыла, чечен тыла, башкир тыла, онтон да атыттар, саха да тыла киирэ сылдьар, биһиги аҕыйах ахсааннаах омуктарбыт тыллара киирэ сылдьар. Итиннэ кыттыбыт оҕолор элбэх баайы бары сылаллар. Холобура, үөрэххэ киирэллэригэр баал аахсаллар, аны туран быһа киириэхтэрин сөп. Өскөтүн кинилэр бу биир кэлими эксээмэннэрин нуучча тылыгар 75 баалга туттарбыт буоллахтарына. Ону оҕолор кэлиҥҥи кэмҥэ элбэхтик туһанар буоллулар. Холобура, былырыын биһиэхэ үс оҕо киирбитэ, быйыл икки оҕо киирдэ быһа. Оннук курдук кинилэр атын даҕаны сиргэ, холобура, Казаньга да тиийэннэр киириэхтэрин сөп быһа. Биир кэлим эксээмэннэрин нууччаларын эрэ тылын көрдөрөллөр. Уонна таптаабыт ити гуманитарнай хайысхаларга киириэхтэрин сөп. Онон болус кэскиллээх саҕалааһын дии саныыбыт. Билэрбит курдук Россияҕа олус элбэх тыл баар. Ол тыллар үгүстэрэ бу манна киириэхтээхтэр Олимпиадаҕа. Уонна ити курдук биһиги университеппит иилээн-саҕалаан иһэр диирбит ити биллэн турар улахан бу Россия итэҕэлэ уонна эрэлэ буолар диэн көрөбүт. Бу сахалар тылларын үчүгэйдик тутан олороллор. Кинилэр бу маны сүрүннээтиннэр диэтэхтэрэ диэн. Олус үчүгэй. Сөп, ол аата оскуола үөрэнээччилэрэ бу хаһыс кылаастан олимпиадаҕа кыттыбыт түмүктэрэ бу үөрэххэ киирэллэригэр көмөлөһөрүй? Ахсыс кылаастан 11 кылааска диэри кыттыбыт түмүктэрин аахсаллар үөрэххэ киирэллэригэр. Онон төрөппүттэргэ туһаайан этиэхпин баҕарабын, оҕолоргутун олох төрөөбүт тылларыгар үөрэтиҥ, үчүгэйдик бэлэмнээҥ, оччоҕо эһиги оҕоҕут сөбүлүүр идэтигэр үөрэҕэр быһа да киириэн сөп эбэтэр эбии баал аахсан сөп. Ол манна биһиэхэ эрэ буолбатах, Россия үрдүнэн. Итиннэ биллэн турар сөбүлэҥинэн, бүгүҥҥү туругунан төрдөнчө үөрэх кыһата итини билинэр. Онон ол үөрэх кыһаларыгар тиийэн кинилэр ити быһа киириэхтэрин сөп. Наһаа үчүгэй. Сөп. Аны үөрэххэ туттарсыы хайдаҕый билиҥҥи туруга? Төһө элбэх оҕо саха тылыгар баҕалааҕый? Уонна конкурс диэн биһи саҕана сүрдээх улахан этэ. Билигин хайдаҕый туруга? Билигин биһи үнүстүүппүт улаатта, тэнийдэ. Тыһыынчаттан тахса оҕолоохпут. Аны туран хайысхабыт эмиэ кэҥээтэ, элбээтэ. Тоҕус сүрүн хайысхалаахпыт. Орохтору бэйэ-бэйэлэригэр олох маарыннаспаттар. Холобура, тур айан диэн баар, улаата туризм, сервис диэн баар, ыччаты кытта үлэ диэн баар. Ити кэлин киирбит идэлэр. Ону таһынан уруккаттан үлэлии олорор идэлэрбит тыл үөрэҕэ диэн баар, култуура үөрэҕэ диэн баар, норуот уус-уран култуурата диэн, бу литература айар үлэһитэ эҥин диэн курдук улахан ити хайысхалардаахпыт учуутал үөрэҕэ эҥин диэн. Ол онно быйыл туттарсыы түмүгүнэн 278 оҕо биһи үнүстүүппүтүгэр үөрэххэ киирдэ. 200-тэн тахса. 200 оҕончоҕо киирдэ. Олор буоллаҕына бу хайыбылыанньаларынан көрдөххө тыһыынчаттан лаппа тахса хайыбылыанньа киирдэ. Ол аата ортотунан көрдөххө биир миэстэҕэ 4-5 оҕо күрэстэспит курдук буолан тахсар. Ону чуолаан бу саха тылын ылан көрөр буоллахха, итиннэ эмиэ билигин күрэстэһии таһыма түспэт, таҥнарытын кэлин хайда эрэ үрдээн эрэ курдук көрөбүт. Ити Олимпиада дьайыыта дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ быйыл саха тылын Олимпиадатыгар тыһыынчаттан тахса оҕо кытынна. Ити наһаа улахан көрдөрүү Россияҕа. Онон итинэн биһиги киэн туттабыт. Ол аата интэриэс үөскээн эрэр. Саха тылын учууталлара сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт дии саныыбын. Уонна оҕолорун ити бэлэмнээн эрэллэр. Ол аата кылаас бүтүннүү да кыттыан сөп буоллаҕа Ким баҕарар кыттыан сөп. Оннооҕор тас дойдуттан кытталлар бу Олимпиадаҕа. Москваттан, Казахстантан игин кыттыбыт буолаллар ити саха тылыгар. Анаан көрүҥ. Ити көһөн барбыт дьоммут ол аата оҕолорун тургутан көрөллөр эбит. Ол аата бэйэлэри үөрэтэллэр быһыылаах саха тылын уонна кыттан көр диэннэр ити кытталлар оҕолор. Тас дойдуттан кытталлар. 15 дойдуттан кыттыбыттар этэ. Балаһыанньатын хантан көрүөхтэрин сөбүй? Ити балаһыанньата барыта биһиги сайтпытыгар баар. Бу университет сайтыгар онно нууччалыыта Северо-Восточная Олимпиада школьников диэн ааттанар. Ону буланнар онно киириэхтэрин наада уонна бу сэтинньи ортотуттан саҕаланар тохсунньу ортотугар диэри ити бастакы түһүмэхпит. Ону ааспыттар иккис түһүмэххэ ааһаллар. Олор кини кулун тутарга биллэр түмүктэрэ. Ол ата мин оҕом миэстэлэстэ даҕаны холобура үөрэххэ киирдэ диэн эрэниэхпин сөп дуу эбэтэр бу баала биллэр дуу? Ити гуманитарнай хайысхаларга Эппитим курдук, биһи үнүстүүппүт бары халааларга, ити ааттаабыт 9 салаа бар. Улар да туризм да хайысхатыгар, сервис да хайысхатыгар, ыччаты кытта үлэ да буоллун, култуура да буоллун, тыл да буоллун, барытыгар киирэр кыахтаахтар. Ону таһынан кинилэр бу омук тылыгар киирэр кыахтаахтар, нуучча тылыгар киирэр кыахтаахтар, юрист идэтигэр киириэхтэрин сөп. Ити курдук гуманитарнай хайысхаларга эбии баал да аахсыллар, быһа да киириэхтэрин сөп. Олус сорудахтарын этиэххин сөп доо диэн ыйыталлар, көрөөччүлэр. Сорудахтарын да? Сорудахтара хайдах? Сорудахтара бу бастакы түһүмэх киэнэ тест диэн буолар. Улаата бар бу хоруйдартан оҕолор талан ылаллар. Онон судургу оҕус. Киһи итиннэ ыарырҕатара суох. Онтон иккис түһүмэх биллэн турар ити арый ыарыыр бу туга диэххэ хорудаҕа. Айар хорудахтаах буолар буоллаҕа дии. Онтон билигин туттарсыга биир кэлим экзамен түмүгүн көрөллөр уонна холобура бу саха тылыгар туттарсар буоллахпына кэлэммин бэйэм туттарыахпын. Өскөтүн холобура саха тылыгар туттарсыахтарын баҕарар буоллахтарына биһиэхэ үһүс экзамен баар саха тыла диэн. Ону бэйэбитигэр кэлэн туттарыахтарын сөп. Эбэтэр үөрэнэ сылдьан бу бэйэлэрин оскуолаларыгар эмиэ туох диэн баар. Бу өрөспүүбүлүкэтээҕи художественный экзамен диэн баар саха тылыгар. Ону туттардахтарына биһиги ол түмүгүн эмиэ билинэбит. Ол аата оскуолаҕа сылдьан туттарбыттарын кэлэн биһиэхэ көрдөрөллөр. Ону биһиги бу туттарсыы түмүгүн курдук аахсабыт. Сөп, олус табыгастаах буолбут эбит. Онну холобура оскуолатааҕы түмүктэрин астыммат буоллахтарына, кинилэр хос кэлэн иккистээн туттарыахтарына. Биһиэхэ бэйэбитигэр. Онон тупсарыахтарын сөп. Наһаа үчүгэй. Сөп, онтон бу институт специалистэрин көмөлөрүнэн саха тылын литературатын уонна культуратын үөрэтэргэ аналлаах концепция оҥоһуллубута уонна бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин наука академиятын иһинэн тылы үөрэтэр, харыстыыр, сайыннарар киин тэриллибитэ. Бу туһунан Ити киин тэриллитин биһи биллэн турар өйөөбүппүт. Билигин ити киин үлэлии турар. Феодосия Васильевна Габышева халайар. Улахан тутаах боппуруостары быһаарсаллар бу Россия таһымыгар. Инньэ гынан ити тылы тыл сайдыытын сүрүннүөхтээхтэр кинилэр. Ити концепция баара эмиэ улахан ситиһиибит диибит. Ити иккис ХИЭС түмүгүнэн бу концепция оҥоһуллубута. Билигин буоллаҕына бу сэтинньи ыйга үһүс саха тылын учууталларын сийиэһэ буолаары турар. Ол онно көрсөммүт, дьэ бу ааспыт сийиэскэ туруорбут соруктарбыт туолбуттар дуу, суох дуу, бу үс сыл иһигэр туох уларыйыы буолла саха тылын үөрэтиигэ, ону дьүүллэһиэхтээхпит уонна дьэ эмиэ хайдар суолбутун тобулуохпутун наада. Сөп. Олус бэрт. Онто манна студияҕа сүрдээх үчүгэй дьоһуннаах кинигэлэр тахсыбыттар эбит. Баһаалыста бу туһунан Григорий. Мин бу көрөөччүлэргэ үс кинигэбин аҕалдым. Дьиҥэр 56 кинигэлээхпин. Биир кинигэбит хаҥа таҕыста ити култуура уонна духовнай сайдыы министерствотын хакааһынан туох диэн ааттаах хаха омук култууратын терминнэрин нууччалыы хахалыы тылдьыта диэн. Ити тылдьыт бу бастакы тылдьыт буолар. Култуура эйгэтигэр термин тылдьыттара суоҕа эбит баччааҥҥа диэри оҥоһуллубакка сылдьыбыт эбит. Ону ити биһиги көмөлөөн, икки хаапыдыра көмөлөһөн оҥордубут. Онтубут ити таҕыста Новосибирскайга наука бу издательствоҕа. Онтубут айаннаан иһэр. Ол кэллэҕинэ эмиэ сүрэхтиэхпит. Онтон бу соторутааҕыта Хабыланды Баатыр диэн бу хаһаахтар мэҥэ тойуктара хахалыы хаҥарда. Бу манна үс тылбаас киирдэ. Александр Николаевич Жирков бэйэтэ тылбаасчыт быһыытынан тылбаастаата. Ону таһынан Кириллин Трофим Семенович эмиэ баарыгар тыыннааҕар тылбаастаабыта. Ол оннук ол киирдэ, ол тиэкиһэ уонна үһүс тылбаас миэнэ киирдэ. Бу маны сүрэхтии анаан-минээн ити Казахстантан икки киһи кэлэн барда. Анарбай Булдубай диэн ити тыл үрэҕин доктора биллэр бу мэҥэ тойугу үөрэппит киһи. Уонна Улукбек Эздавулет диэн ити түүр омуктар суруйааччыларын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ бу манна кэлэн быһаччы кытыннылар. Бэйэтинэн кэллэ олох. Ити буоллаҕына бу бэстибээл иһинэн барда. Благодать большого снега диэн ити бэстибээл буолла. Бэстибээл баара. Ол онно араас дойдуттан суруйааччылар кэллилэр, олор эмиэ бааллар этэ ити сүрэхтэниигэ. Инньэ гынан улахан таһымнаах тэрээһин буолан ааста диибит. Итиэннэ ити ол кытыыга сытар The Saha Yakut Language диэн кинигэ сытар An Analytic Grammar диэн. Ити буоллаҕына ааҥыл тылынан бу саха тылын туһунан грамматика диэххэ. Ырытар грамматика таҕыста. Бу буоллаҕына тугуй диир эбит буоллахха көмпүүтэр тылыгар биһи көһөрөбүт бу саха тылын. Иннигэнэн көмпүүтэр билигин саха тылын үчүгэйдик өйдүүр. Ити мааҕын этэн аһарбытым дии. Морфонологический анализатор языка саха диэн оҥордубут магистраммын кытта Василий Бочкаревы кытта. Ол саха тылын ырытар кыахтанна. Ол аата сахалыы биһиги өйдүүрбүт курдук ылан ырытар, этиини да ырытар, тиэкиһи да ырытар уонна барытын те оскуолаҕа оҕолорго ырыттарабыт те хаҥа чааһынан оннук курдук барытын кэпсээн биэрэр. Ол аата бу англия тылынан бастакы босуобуйа буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына бастакы саха тылын туһунан тахсыбыт ааҥыллыы грамматика буолар. Кондуксу диэн ити кэриэй бэрэпиэссэрэ баар. Ол кинини кытта бииргэ үлэлээммит оҥордубут. Онон ити эмиэ хаҕалааһын курдук көстөр. Олус бэрт эбит. Гаврил Григорьевичка биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар, онтон бу саҥа саҕалааһыннары, туох үлэ бара турарын кэпсээбиккэр махтанабыт. Биһиэхэ биһиги эйиэхэ олус наадыйабыт, туох эрэ тылбаас да буоллун, туох эрэ мунаарар боппуруос да буоллун, хайаан даҕаны Торотоевтан ыйытыахха диэммит бэйэбит кэпсэтэбит. Онон эн биһиэхэ наһаа туһалааххын, эйиэхэ махталбытын биллэрэбит. Махтал. Биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, иккис түһүмэҕим ыалдьыта, Күрүлгэн уус-уран сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, Кыым хаһыат кулуһун сыһыарытын эрэдээктэрэ, суруйааччы, тылбаасчыт, суруналыыс Афанасий Гаврильевич Гуринов Арчылан. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Бу тый чабырхахсыттар күөн күрэстэригэр эмиэ дьүүллүүр сүбэ састаабыгар киирэ сылдьаҕын. Ити Гаврил Торотоевтан ыйыппакка хааллым, бириэмэ тиийбэккэ, онто бу бастакы боппуруоһум тыйга сыһыаннаах буоллун. Хайдах баран иһэрий, уонна бэйэн туох саҥаны биллин көрдүн, туох саҥаны бэйэҕэр бигэргэттин бу күрэстэн? Туох ото былырыын эмиэ биһиги итиннэ кыттыбыппыт. Аха. Инньэ гынан хайыы-үйэ били үөрүйэхтээх дьүүлдьүттэр диэн курдук буолуохпут. Онтон бу маннык ити күрэхтэргэ ол дьүүлүгэр кыттыы биллэн турар киһиэхэ элбэҕи биэрэр. Элбэҕи билэҕин, көрөҕүн. Уонна итиннэ кыттар дьоммут туох эмиэ ураты дьон кэлэллэр. Эҥин-эҥин дьон. Ол ону оттон көрөҥҥүн кинилэр итиннэ кытталларыгар сайдаллар биллэн турар күүстээх хайдыы барар киһиэхэ то сайдарыгар туох эрэ маннык тэтими көҕү биэрэр баар буолуохтаах оннук ити арыллыы инсайт игин диэн ити терминнэр бааллар ону оннук курдук бу биһиэхэ эмиэ сыһыаннаах ол барыта биһиги кинилэри кытта тэҥҥэ сайдабыт үөрэнэбит. Хаһан түмүк тахсыахтааҕый? Оттон бу түмүк бу кэлэр өрөбүлгэ диэн онно улахан добун түһүлгэбит дьэ онно буолар. Долгутуулаах түгэн буолуохтаах. Ураты. Биһиги ити дьүүллүүр сүбэ дьоно тэбис тэҥҥэ долгуйабыт. Уонна долгуйуохтаахпыт даҕаны буоллаҕа. Кыттааччылар даҕаны, тэрийээччилэр даҕаны, бу дьүүл сүбэтигэр олорооччулар даҕаны ол гынан баран ол биһиги били долгуйуубут холобур чабырҕахсыт ити чабырҕаҕын толоруутугар ол онно хабыдыаллыах уохтаах били туох өттүтүгэр мөлтөтөр өттүгэр диэн ити этэбин ол кини бэйэтин били ис долгуйуутун бу көрөөччүгэ дьоҥҥо тиэрдиэхтээх бу чабырҕах диэн бу биһиги төрүт айымньыбыт маннык эбит диэн ол онтон долгуйар санааны иэйиини Олус бэрт. Олус бэрт. Афанасий Гаврильевичтан ыйытыахха үгэс курдук эмиэ бэйэн тускунан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиэн да кимтэн кимнээххиний, хантан хааннааххыный, ханна улааппыккыный? Мин туох Хунтаартан төрүттээхпин. Ону ол Хунтаар иһигэр даҕаны дьон ити билэр дьонум ардыгар маннык дьиктиргээбиттии соһуйбуттуу. дуу, сорох ардыгар сүөргүлээбиттии даҕаны ыйытааччылар. Оппуонньа эн хайдах-хайдахха иһигиний? Эмиэ даҕаны бу Элгээйи диэккити Күндэйэ аҕа сыһыаннаах курдук буола хаалаҕын, эмиэ даҕаны Һунтаарга бэйэтигэр төрөөбүтүм диигин, эмиэ даҕаны бу тойбохойдор биһиги уолбут диэтэхтэринэ сөбүлэһэн кэҕик гынаҕын, аны туран Бүлүчээнтэн эмиэ төрүттээххин диэн. Ону хайыахпыный оннук буоллаҕа дии. Ийэм Бүлүчээнтэн төрүттээх, аҕам Күндэйэттэн төрүттээх, бэйэм Һунтаарга төрөөбүтүм уонна Тойбохойго орто оскуоланы бүтэрбитим диэн. Инньэ гынан ол Бордоҥҥо эмиэ үөрэнэ сылдьыбытым. Инньэ гынан ханна даҕаны оттон биһиги уолбут диэтэхтэринэ хуох диэмээри олоробут. Мөккүспэппин диэн. Хуох, хуох. Хайдах даҕаны оннук мөккүһэр кыаҕым суох буолла. Бу саха литературатыгар бэйэн интэриэһин, кэрэхсэбилин, нонатаалаанын туох сибээстээх этэй? Хайдах арыллыбытай? Хайдах биллибитэй? Манна дьоҕурдааҕын. Ото туох Хунтаар маннык ити олоҥхо дойдута диэн мээнэҕэ этиллибэт. Хунтаар ити ыһыаҕа, тойуга, дьуохара бу үҥкүүтэ туураты кэпсэргэ сылдьар буоллаҕа дии. Инньэ гынан ону барытын иҥэринэн улааттаҕым дии. Онтон тон ааҕыы миэхэ то олус күүскэ хабыдыаллаабыта диэн өйдүүбүн. Ааҕыы. Ааҕыы. Туох кыра сылдьан ити оччотооҕу бэлэм буол хаһыат буоллаҕа дии. Дьон ол кэмҥэ элбэҕи суруталлар. Ити киин хаһыаты, сурунаалы, республика киэнин, оччотооҕу оройуон, улуус оройуон диэн ааттанар буолла, оройуон хаһыатын, ону ыал туох даҕаны күүскэ сурутар кэмэ. Онно миэхэ баалын кылааска үөрэнэ сырыттахпына бэлэм буолу анаан-минээн суруйтарбыттарыгар почтальон кэлэрин түннүгүнэн маныыр этим ол хаһыат кэлэр күнүгэр. Оппуонньа хаһыатын кэллэ диэтэхтэринэ дьэ туоҕу үөрэ-көтө букатын кынаттаах кэриэтэ сүүрэн тэлэмээттэнэн тахсан онтубун ылан дьоллонор этим. Онтон иккис кылааска үөрэнэ сылдьан Амма Аччыгыйа сааскы кэм ити кэлиҥҥи халыҥ тахсыытын ону ааҕан бүтэрбитим. Ону даҕаны били убайдарым кэнниттэн уочараттаан оннук аахпытым. Кэтэһэн манаһан. Оннук. Үрдээх үчүгэй. Онтон бу саха салаатыгар үөрэнэ киирбитин. Саха салаатыгар отол туоҕу оскуоланы бүтэрэбин. То оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан мин туох манна сиргэ бииргэ ити олорбут доҕорум Семенов Оппуонньа диэн баар этэ, амыдайым. Ол кини толус оонньуулаах, көрдөөх, туох даҕаны ытыы тобуллаҕас өйдөөх уол. Ол кини көрдөөх, оонньуулаах хоһоон суруйар этэ. Ону кытта оттон били күрэхтэһэн диэххэ эбитэ дуу, киниэхэ хоҕуйан диэххэ дуу, ол оннук эмиэ тоһуруйар игин этим. Уонна тотуох диэн этэллэр буоллаҕа дии. Эдэр сааска, 16, 18 сааска киһи барыта хоһоонньут диэн. Кыыс буоллун, уол буоллун. Оннук курдук онтон туох эрэ оннук отто туох игин бар. Армияҕа игин оннук. Онтон армияҕа барабын уонна мэлдьи тон күүскэ ааҕабын. Ол Тойбохой библиотеката буоллун, Хунтаар библиотеката буоллун, туохха бу манна национальнай библиотекаҕа аҕыйах сыллааҕыта ити электрон библиотекаҕа бастыҥ били туттааччы туһанааччы диэн ол оннук туоһуну тутан турабын. Оннук ол ааҕа гин сылдьабын туох даҕаны элбэҕи, онтон туохха армия игин кэнниттэн тон били уларыта тутуу ити кэмэ диэн кэлэр. Инньэ гынан бэйэм санааларбын суруйан, хоһоон суруйан, оччотооҕу ити эдэр коммунист хаһыакка ыытабын, онно онтон ол онно хоһооннорум тахсаллар, оччотооҕу Кыымҥа бэчээттэнэллэр, оройуон хаһыатыгар тахсар. Инньэ гынан итинник оттон бу суруйар эйгэҕэ киирдэр киирэн истэҕим дии. Онтон устунан ким Уххантан сурук кэлэр. Ол кэмҥэ Уххан эдэр коммунист хаһыакка үлэлиир. Эн бу тыаҕа бүгэн олорума, манна кэл, үөрэн диэн. Оннук курдук, ону мин ол кэмҥэ ыал киһибин. Ону кэргэним өйөөн, быһаарынан, оннук отто кэлэн, суруналыыс буолар баҕалаах этим дьиҥинэн. Ол кэмҥэ хахаһалаатыгар туох икки-үс курс били үөрэнэн баран Ураллааҕы ити университекка оччотооҕу Свердловскай билиҥҥити Екатеринбурга ол онно суруналыыс үөрэҕэр барыахха сөп диэн этэ. Онно туһуланан курдук кэлбитим дьиҥинэн. Угунан баран бу хахаһалаатыгар киирэн үөрэнэн туох бу Николай Демьянович Дьячковскай ол кэмҥэ хахаһалаатын кафедра диэн буоллаҕа дии ол кэмҥэ 25 эрэ устудьуон киирэн үөрэнэр. Билиҥҥи курдук бүтүн туох бу институт игин уох туоҕа ол онно ол 25 устудьуон ыччат ортотугар киирэммин үөрэнэн барабын. Онтон бу хахабыт тылыгар, хахабыт тылын кэрэтигэр, дьиктитигэр ол онно киирдэр киирэн, оттон туоҕа бу били үөрэнэн бүтэрбиттэртэн университекка ол кафедраҕа үлэлии хаалбыттартан соҕотох мин буолбутум. Онно ол сылдьан били тыл төрдүн игин туох чинчийэр ыстатыйалар били үлэ хоруйар буоллаҕым дии устудьуон быһыытынан. Ол ону то мин уһуйааччыларым көрөннөр бэйэлэрэ санааларын этэллэр этэ, туох тылдьыттары аҕалан көрдөрөллөр этэ. Оннук курдук. Аны бэйэн тылбааска эмиэ сүрдээҕин бэйэҕин көрдөрдүн үгүс киһи билэр буолуохтаах Джек Лондоны. Ол туһунан тылбаас туһунан. Ол Джек Лондоммут хаҥарар ото кинигэ буолан таҕыста уонна биэриитэ барбыта де бу иһигэ компанияҕытынан радионнан дьон сэҥээрбит этэ. Оннук онтон тылбааска киирим диэн эмиэ ити устудьуон кэммэр. Ол онно ким ким Николай Климович Антонов татаар тылын үөрэтэр этэ. Кылгас кэмҥэ биһиги тыл үөрэхтээхтэрэ диэн эмиэ идэни ылар буоллахпыт дии. Бу саха тылын уонна уран суругун үөрэтээччилэр диэни таһынан Ону ол быһыытынан ити туоҕун тюркология диэн биһиэхэ хайысха баар буолар этэ уонна ол былыргы түүрк тыла ону кытта аныгы түүрк тыла диэн ол түүртүү тыл диэн ба ол онно татаар тылын үөрэтэр үөрэтэр этибит онно туохха ол үөрэх кинигэтигэр Габдулла Тукай Туган тыл диэн хоһооно баар Ону ылан ото били үөрэтэбит, ааҕабыт. Онтон эн манна тылбаастыаҥ этэ диэтэ Николай Климович. Мин кырдьык даҕаны диэн курдук оттон татаар тылын үөрэтэ сылдьар киһи быһыытынан тылдьыты гин туһанан оннук ол тылбаастаан турабын. Онтубут ол нуучча тылынан игин били эргийэн диэн бол нуучча тылын отто көмөлөһүннэри эрэ баар буоллаҕа дии. Оннук ол тылбаастаабытым онно биир онно дьиктитэ диэн туох мин ото тылбаастаабыт курдук хананан сылдьабын. Онтон кэлин хас эмит бу уонунан сыл ааспытын кэннэ билбитим. Ол хоһоон хорҕотун эрэ тылбаастаабыт. Ону туоҕа биир ити били хоһоон сүрүн ис номоҕор уонна суолталаах өттүн ити сэбиэскэй кэмҥэ ылан эбиспиттэр эбит. Үөрэх кинигэтигэр киллэрбэтэхтэр. Онно Кудай туһунан, бу таҥара туһунан били этиллэр эбит. Инньэ гын отон оччотооҕуга ити атеизм игин диэн буоллаҕа дии. Ол быһыытынан ылан эбиспиттэр. Онон ол бастакы били тылбааспын кэлин бу сүүрбэччэ сыл буолан баран биирдэ этирбитим. Кып-кылгас хоһоон буолла дьиҥинэн. Түөрт биэс олуктаах. Сөп, олус үчүгэй. Өссө Афанасий Гаврильевич бу айымньыларгар киириэххэ. Тугу бэйэн дьорботон ааптар быһыытынан бэлиэтиэн этэй уонна оттон биһи студиябытыгар ханнык кинигэни көрдөрүөххүн сөбүй? Оттон туох били хас биирдии ти айар хуруйар киһиэхэ хуруйааччыга ол айбыта хуруйбута кинигэтэ кини оҕотун кэриэтэ диэн буолар. Оннук. Инньэ гынан бу диэн били чорботоруҥ биир өттүнэн хатаммат даҕаны уонна баҕарбаккын даҕаны. Барыта күндү эйиэхэ. Оннук онтон мин ити хоһоон хуруйабын. Ол хоһооннорбор оттон биир түөрт дончагын ырыа хурулуннаҕа буолуо. Оннук. Аха, туоҕу ол ол барыта миэхэ олус күндү уонна кэпсээн хуруйабын. көрдөөх кэпсээннэр бааллар. Ити сэһэннэри уруйан сэһэннэр ити таҕыстылар билигин ити айар маҕаһыыныгар холобур ийэлэриэм мин кэллим диэн сэһэним бастакы иккис ити кинигэтэ атыыга баар ааҕааччылар ону ылан билсиэхтэрин сөп кэли утахалгыта эмиэ баар буолуоҕа барыта ити биир кэпсээнтэн хаҕаламмыт сэһэн туох да ураты дьылҕалаах киһи бу маннык Үөһээ Бүлүүттэн даҕаны Бүлүүттэн да төрүттээх курдук ол кэмҥэ ити туох оройуоннар били быыстара нэһилиэктэр ити быыстара хамсыыр буоллаҕа дии. Ол өттүнэн оннук курдук чочуттан ити төрүттээх киһи баар Бүлүү чочутуттан. Иккиэлээх ахпытым. Аха. Ол туһунан. Ол киһи олоҕун чахчытын ити билсэн баран бу маны уус-уран кэпсээн оҥорул кэпсээн оҥоруллуохтаах диэн бастаан кэпсээн оҥоробун. Туоҕунан уонна нуучалыы ити пьеса эмиэ оҥорбут эбиппин. Нуучалыы тылынан. Онтон ол кэпсээн оҥоробун, ону салгыы сайыннарыахха диэн дьиэти сэһэн бардар баран билигин ити эппитим курдук икки кинигэтэ таҕыста, үсүһэ тахсыа, ол аата бүтүн дьоҕус арамаан да диэххэ сөп курдук буолара буолуо. Сүрдээх үчүгэй. Онтон бу эдэр ыччаты литератураҕа уһуйууга бэйэн туох үлэни ыытаҕыный? Потом бу эдэр суруйааччылары кынаттыы кынаттыыр диэммин мин эмиэ элбэҕи аахпытым. Даана Саар буоллун холобура эн ыытар күрэхтэргэр холобура кыайыылаах тахсан. Туоҕу бу Күрүлгэн урунаал бастакы тахсыытын ол кэмҥэ альманах диэн. Ол ону илдьэ кэлэн олоробун. Бу маннык ити тахсыбыта. Ол онно Даана Саарт ити бастакы хахалыы ааҕааччыга тиийбит айымньыта киирэн сылдьар. Онтубут туох оттон кини Кыым хаһыаты кытта били үлэлэһэр этэ. Онно ити снайпер Кульбертинов туһунан суруйбутун көрөн мин ол кэмҥэ Кыым хаһыат тылга эрэдээктэрэбин. Ону көрөн ааҕан бараммын туох Дьоҕурдааҕын көрдөҕүм. туоҕу уус-уран суруйууга хабааттарын Ол онно көрөбүн. Уонна ол биһиэхэ ити кэлэ сылдьар кэмигэр ол онно бу күрүлгэни таһаарыы туһунан кэпсэтэ сылдьабыт. Маны хайдах толоробутуй, кимнээх айымньыларын киллэрэбитий диэн. Ол онно били көрсөн баран Даана эн бу маннык ити хоруйбуккун мин олус сөбүлээтим, кэрэхсээтим. Маны эн туох эрэ уус-уран кэпсээн, сэһэн суруйуохтаах эбиккин диэн. Ону баар ээ диэтэ. Чаҕал диэн. Онньа диэн бу манна туох бу маннааҕы ааспыт ааспат амтана диэн. Киинэ буолан тахсыбыт. Ол ол онтубут буоллаҕына бүтүн сериал буолан бардах ати. Барыта бу маннык кып-кыраттанаҕын. Отон элбэх алата эдэр ыччат бу көрүлгэн сурунаалыттан таҕыстахтара буолуо. Ото туох айар хуруйар дьон диэн. Айар Мин бэйэм суруйар ити эдэр хуруйааччы диэни хоччо ити ылыммат этиим. Тоҕо диэтэххэ хуруйааччы хуруйааччы буолуохтаах диэн этиим. Эдэр да буолбат, кырдьаҕас да буолбат. Отону били эдэр диир буоллаххына хайдах эрэ киниэхэ хайдах эрэ туох диэххэ били хуолта биэрбэт курдук сыһыан баар. Сыһыан баар. Ол оннук үөскээн хаалар. Ону дьигинэн буоллаҕына дьонуҥ ото сааһынан эрэ дииллэр буолла. Онтон биһиги суруйуубут ол саас диэҥҥэ онно хайтарыахтаах. Сөп, атын биһиги студиябытыгар Афанасий Гаврильевич Гуринов арчылан ыалдьыттаата. Үрдээх интириэһинэй кэпсээҥҥэр махтанабыт. Өссө даҕаны Эһиэхэ махтал. Өссө даҕаны кэлэр көлүөнэни саха литературатыгар кынаттыыһырыт, өссө даҕаны сурунаалын ситиһиилээх буоллун, саҥа талааннары, саха саха чулуу оҕолорун таһаара турдун. Онон эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри, онтон бу бырайыакка, бу өрөбүлгэ тый бырайыакка эмиэ оттон үчүгэй түмүктэри баҕарабыт. Сөп, өссө даҕаны студияҕа ыҥырыахпыт, махтанабыт эйиэхэ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Уонна үһүс түмүктүүр түһүмэҕим ыалдьыта Захар Николаевич Никитин, Аграфена Макарова аатынан культура уонна искусство колледжын дириэктэрэ, Ил Түмэн депутата. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, бастакы ыйытыым эмиэ үгэс курдук. Кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный үгүс саха киһитэ билэр эйигин. Бу культураҕа, культура эйгэтигэр кэлбитин олох ырааттаҕа диэн. Бу барыта хантан саҕаламмытай, ханна төрөөбүккүнүй, улааппыккыный, үөрэммиккиний? Бэйэм Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпин. Тарат диэн нэһилиэккэ төрөөммүн. Онно биһиэхэ начальнай кылаас баар этэ оччолорго. Уонна төрдүс кылаастан Төҥүлү оскуолатыгар үөрэнэммин, Төҥүлү оскуолатын бүтэрбитим. Онон культура эйгэтигэр кырдьык оҕо эрдэхпиттэн баарбын. Нэһилиэкпитигэр баар куруһуоктарга сылдьан, кэлин Төҥүлүгэ оскуола үөрэнэр кэмнэрбэр драм-куруһуокка олус сөбүлээн сылдьар этим. Онон мин идэбин таларбар оҕо эрдэҕинээҕи бу сөбүлээн таптаан сылдьыбыт дьарыктарым улахан төһүү күүс буолбуттара. Наһаа үчүгэй. Сөп. Онтон бу төрөппүттэргэр культураҕа, удьуоргар культураҕа сыһыаннаах дьон бааллар дуо? Төрөппүттэрбэр оттон культураҕа сыһыаннаах дьоннор суохтар. Ол гынан баран төрүттэрбэр бааллар. Бэйэм буллаҕына ийэм Чурапчы улууһуттан төрүттээх. Эбэм өттүнэн буллаҕына Уус Алдаммын, ити Говоровтар сиэннэрэ буолабын, хос сиэннэрэ. Онон буллаҕына ол өттүгэр оттон эмиэ олоҥхоһуттар иһин бааллара биллэр. Олоҥхоһуттар бааллара. Онтон эмиэ тардыылаах буолан сөп эбит. Аха, чотугар. Сөп. Онтон оскуола кэнниттэн үөрэх, үрдүк да үөрэх буоллун, орто үөрэх буоллун, хантан хаҕаламмытай бастакы хардыылара? 96 сыллаахха Төҥүлү орто оскуолатын бүтэрэн бараммын, культура колледжыгар үөрэнэ киирбитим. Биһи били арый тэйиччи нэһилиэктэн сылдьар буоламмыт Төҥүлүгэ интернакка олорор этибит. Ону ол интернакка олордохпутуна культура колледжтара кэнсиэрдии кэлбиттэр үһү диэн сураҕы истэммит, интернат оҕото барыта ол кэнсиэргэ барбыппыт. Онно көрөн бараммын олуһун соһуйбутум. Били биһиэхэ нэһилиэккэ ыытыллар кэнсиэрдэрдээҕэр олус ураты кэнсиэр этэ. Барыта ыччат, Уонна оччолорго биһи дьоммут туран эрэ ыллыыр буоллахтарына, ол кэнсиэргэ хаама сылдьан ыллыыр киһини аан бастакыбын көрбүтүм диэн. Уонна оттон уоттара, күөстэрэ, таҥастара, хаптара, тутталлара-хапталлара олус уратытын көрөммүн, онно олорон эрэммин олу бигэтик санаабытым. Мин көрөөччү буолбакка, мин ити оҕолор быстарыгар баар буолуохпун баҕарар эбиппин диэммин. Уонна оттон оскуолабын бүтэрэрбэр икки идэни талыыга кыратык мунааран ылбытым. Саха тылыгар барабын дуу, эбэтэр культура колледжыгар бу инникитин айар үлэһит идэтигэр барабын дуу диэн. Онтон толкуйдаан бараммын культура колледжыгар туттарсаммыт. Оччолорго эмиэ конкурс олус улахан этэ. Сүүмэрдиир түһүмэхтэри ааһаммын маҥнайгы курска Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин Ольга Аполлоновна Стручкова курсугар киирэммит олус иллээхтик, эйэлээхтик, таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үөрэнэн культура үлэһитэ буолбутум. Онно бииргэ үөрэммит оҕолорбут эмиэ билигин бары культура эйгэтигэр биллэр-көстөр уонна бэйэлэрэ эмиэ туспа суоллаах-иистээх үлэһиттэр буола сылдьаллар. Уоннаттан бэйэн үөрэммит кыһаҕар директорынан ананнаҕын дии. 12 сыллаахха директорынан ананан кэлбитим. Уонна онтон улаататтан директордыы дьабын. Сөп оттон мин ити социальный ситимнэргэ үчүгэй баайы тугу ахтан ааҕан ааспытым холобура маннык эппит этим. Мин ыал сүрүн баайын оҕолорун илдьэ сылдьабын диэн. Сөп. Аха, бу эти наһаа үчүгэй эппит эбит диэммин. Онно бу төһө элбэх оҕо сыл ахсын культура уонна искусство колледжыгар киирэн үөрэнэрий. Мин истибитим эмиэ холобура конкурс сүрдээх күүстээх диэн. Аты быйыл биһиэхэҕэ үөрэниэн баҕаларын биллэрбит биир бюджет миэстэтигэр 11 оҕо буолар. Бу улахан көрдөрүү, холобур биһиэхэҕэ бу айар эйгэҕэ бэлэмниир үөрэх кыһаларыгар. Онтон кэлээччитинэн 4-5 идэлэриттэн көрөн тус-туспа буолааччы. Кырдьык, биһиги оҕолору идэҕэ эрэ бэлэмниир буолбаккабыт, кэнники кэмҥэ Тохсус кылаас кэнниттэн ылабыт. Ол эбэтэр сааһын ситэ илик оҕолор кэлэллэр тохсус кылаас кэнниттэн. Онон кырдьык бу биһиэхэҕэ үөрэтии, иитии эрэ буолбакка, оттон уонна оттон биллэн турар бу оҕолор иннилэригэр улахан эппиэтинэс буолар. Онон бэйэбит уопсайбыт да кыһалҕата, уопсайбыт уһуоҕа эмиэ үгүс кыһалҕалардаах. Онон бу оҕолор манна үөс сиргэ, киин сиргэ кэлэн ханна олороллоруттан саҕалаан, кинилэр хасса да үөрэнэ кэлэллэриттэн уонна киэһэ дьиэлэригэр тиийиэхтэригэр дылы биллэн турар бэйэбит харахпыт далыгар илдьэ сылдьан иитэн-үөрэтэн такайан таһаарабыт. Оннуттан биһиги үөрэхпит кыһатын сүрүн биир уратыта бу урукку кэмнэртэн олоҕуран хаалбыт бэйэбит биир дьиэ кэргэн курдукпут. Оҕолорбутун барыларын сирэй көрөн билэбит. Оннук улахан элбэх буолбатахпыт. Билигин 300 оҕо үөрэнэ сылдьар. Онон буоллаҕына оҕолорбутун дьиэ кэргэн эйгэтигэр тэрийэ сатыыбыт. Холобур, бу куратордар кинилэр ийэлэрин, аҕаларын курдуктар. Оннуттан туох баар кыһалҕаларыгар барытыгар быһаарсан, уонна үгүстүк иитии уонна үлэ үөрүйэхтэригэр иитиигэ улахан болҕомтобутун уурабыт. Оннук аха. Холобур, ити колледж устудьуоннара олох өрөбүлэ суох. Өрөбүлэ суох. Үөрэнэллэр, үлэлииллэр. Эһи сүрүн үөрэхпитигэр үөрэнэн үөрэнэр оҕолор үксүн кыайан туора кыайан үлэлээбэттэр. Тоҕо диэтэргин сарсыардаҕы саҥартан киэһэ аҕыска тоҕуска дылы үөрэнэбит. Урукку кэмнэргэ биһи аҕаны өссө 11-гэ 12-гэ дылы үөрэнэр этибит. Билигин кэм бу автобус сырыытын игин учуоттааммыт, уоннаттан уопсайбыт суох буолан, оннук киэһэ хойутаабыта тоҕуска уоҥҥа дылы тутабыт оҕолору. Отон оҕо үлэһит буоларга алаата. Болҕомто уурар буоллахха оҕону үлэһит гынарга. Оҕолорбут тыа сиригэр бараннар культура эйгэтигэр үлэлииллэр. Үгүс ыччаппыт тахсар үлэҕэ. Онтон эмиэ олуһун астынабыт. Хас биирдии оҕо үлэҕэ тиийэн киирдэҕинэ, буттан биһи үлэбит түмүгэ буолар. Онтон дьэ атын хайысхалаах үөрэҕи таллаҕына эбэтэр атын эйгэҕэ баран хааллаҕына бу биһиги ситэ үлэлээбэтэхпит түмүгэ буолар. Онон сыллата биһиги күнүскү халааҕа 60 оҕону ылабыт уонна кэтэхтэн түүрдүн оҕо буолааччы. Үс кэриҥэ буолар. Аха, 100, 115, 95 ити сыллата уларыйа сылдьар. Хайдах биһиэхэҕэ бырабыыталыстыба сакааһын толорооччулар буолуохпут. Онон быйыл арый миэстэбит элбээбитэ, бюджеппит миэстэтэ. Онон буоллаҕына оттон дьиэбитигэр уоппутугар баппаппыт диэн диэххэ. Ол да буоллар бу үгүс элбэх тэрилтэни кытары бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрсэммит. Холобур, бу Саха национальнай көрдөрөр компаниятын кытары, Саха фильмы кытары Дьокуускай куораппытыгар баар театр тэрилтэлэрин кытары үксүн кытары дуогабардаахпыт, сөбүлэҥнээхпит. Ону ол чэрчитинэн оттон үлэбит-хамнаспыт тэриллэр, оннуттан күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Эдэр ыччатка интерес ол аата отон бу конкурс баара интерес баарын көрдөрөр буолла. Бу туохтан диэхэнэгиний? Оттон биһиги бастатан туран 9 ыйдаах томороон тымныылаах дойдуга олоробут. Манна аты киһи бэйэтин кэмин аттарарыгар култуура дьиэтин суолтата олус улахан. Ол иһин биһиги, холобур, бу кыһыҥҥы кэмҥэ ордук дьоммут-сэргэбит бу культура дьиэлэригэр сылдьан сэргэхсийэр. Биһиги кулууппут, холобур, урукку сэбиэскэй кэмтэн сүппэккэ хас биирдии нэһилиэккэ баара бу биһиэхэ оттон оҕо кэлиитигэр эмиэ улахан төһүү күүс буолар бу. Уонна оттон биллэн турар бэйэбит норуоппут даҕаны бу урук-уруккаттан олоҥхолоон, ыллаан, туойан, ыһыахтарга сылдьан бу айар эйгэҕэ олус чугас уонна оттон хас биирдии саха оһоҕун иннигэр олордо даҕаны олоҥхолуур, оҕуһун мииннэ даҕаны ыллыыр диэн онон бу хааммытыгар баар. Кырдьык атын куораттар үөс сиргэ баар куораттар соһуйаллар. Тоҕо маннык эһиэхэ элбэх улахан конкурс манныгый диэн киириигэ күрэстэһии уонна ордук. уол аймах биһиэхэҕэ эмиэ холобур атын үөрэх кыһаларын кытта тэҥнээтэххэ олус элбэх. Онон буоллаҕына бу биһиги оттон өрөспүүбүлүкэбит культураҕа, кэрэ эйгэҕэ болҕомтото улаханыттан бу эмиэ олус тутулуктаах. Олус бэрт. Онтон колледжка аксакал коллега учууталларгын тутан олороҕун. Ото мин бу хас маннык биэриилэргэ ыалдьыттаатаҕым ахсын этэбин. Биһиги үөрэхпит кыһата маннык аныгы технологияларынан туох эрэ киэҥ-куоҥ дыбарыас дьиэтинэн буолбакка, бу кырдьык биһиэхэҕэ идэлэригэр толору бэриниилээх уонна идэлэрин толору баһылаабыт уһуйааччылар баар буоланнар маннык үчүгэй хаачыстыбалаахпыт диэн этиэхпин сөп. Кырдьык биһиги уһуйааччыларбыт бука үксүлэрэ оттон бу оҕоттон сатаабат киһиттэн сатыыры оҥоруу диэн эмиэ туспа үөрүйэх буолар. Онно толору эппиэттииллэр уонна үөрэхпит кыһатыгар үксүгэр үксүтэ бу культурно-сырдатар училищеҕа үөрэммит, культура колледжыгар үөрэммит учууталлар буоланнар бу урукку олохтонон хаалбыт сиэри-туому үтүө үгэстэри барытын дьэ сылдьабыт. Онон биһиги үөрэхпит кыһата быйыл 86 дьылын саҕалаан бу үлэлии сылдьабыт үөрэх дьылын. Онон бу 88 сыл устата туох баар үтүө үгэстэрбит баар буоланнар уһуйааччыларбыт холобур билигин бу Саха сиригэр культуратын эйгэтигэр улахан аптарытыатынан туһаналлар. Үксүлэрэ ону барыларын ааттаатахпына уһун баай буолуо. Онтон бүгүн Сэргэлээх уоттара культура киинигэр төрүт культура халаата арыллыбыта үбүлүөйдээх 35 сыл эбит. 1989 сыллаахха театральнай салаа иһинэн айар лаборатория диэххэ сөп буолла да айар туох алаас оҕолоро диэн саҥа тосхолу ылынаннар бу театрга инникитин үлэлии барыахтаах ыччат төрүт культураны, сиэри-туому дириҥник биллин диэн Анатолий Иванович Васильев аан бастаан саҕалаабыт. Онтон Саха театрыттан Афанасий Иванович Федоровы биһиги билигин бары сүгүрүйэр ытыктыыр алгысчыппытын Саха Республикатын культуратын үтүөлээх артыыһын ыҥыран ылан 1990 сылтан ылата бу биһиэхэ төрүт культура халаата аһыллан аан маҥнай оҕолору ылбыт сүүмэрдээн онтон ылата бу 35 сыл ааста бу сыллар тухарыттан төрүт культура халаата сыллата буолбакка иһин хороҕор сыл көтө хороҕор икки сыл көтө-көтө сахабыт бу инникитин сиэрин-туомун үгэһин дириҥник үөрэтэр уонна ону сатыыр толорор ыччаты иитэн-үөрэтэн такайан таһаардаҕай онон бүгүн киэһэ сэргэлээх уоттарыгар биһиги уу сахалыы Ырыа-тойук. Ырыа-тойук, хомуспут, олоҥхобут, алгыспыт. Афанасий Семенович бэйэтэ кэлэн алгыаҕа, алгыс Уйбаан кэлэн алгыаҕа биһиэхэҕэ эмиэ үөрэхпит кыһатыгар уһуйааччынан өр сылларга үлэлээбит дьоммут уонна оттон биллэр-көстөр бу салааҕа үөрэнэн тахсыбыт биһиги киэн туттар выпускниктарбыт баар буолуохтара. Ону тэҥэ бу эйгэҕэ эмиэ бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх дьоннор кэлэннэр бүгүҥҥү киэһэ кыттыахтара. Олус үчүгэй. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Биһиги билигин саха тылын, саханы сайыннарыахпытын баҕарар буоллахпытына, тыаҕа элбэхтик сырытыннарыахха, хаамтарыахха, олох элбэхтик группаларынан тыаҕа сырытыннарыахха диэбиттэр. Олус сөпкө этэр. Биһиги тылбыт сүөгэйэ сүмэтэ барыта төрүт дьарыкпытын кытары ыкса ситимнээх. Онон биһиги бу тыа хаһаайыстыбата да сайдыыта, төрүт дьарыкпыт сайдыыта бу барыта тылбытыгар охсор. Холобур, киһи күннэтэ бэйэтин үлэтигэр-хамнаһыгар туттар тыллара ынах ыыр киһи холобур кыаһы, долборук диэни барытын билэр буолан, маны ынах ыабат буоллаххына бу тыллары күннээҕи олоххор туттубаккын, оччоҕуна бу тыл симэлийэн хаалыан сөп. Холобур, сылгы өттүгэр, сылгы иитиитигэр эмиэ олус элбэх кистэлэҥ күүс тыллар бааллар. Ол ону холобур сылгыны мииммэт, сылгыттан тэйэн хааллаххына, ол тыллар тугун ис хоһооннорун уонна суолтатын эмиэ билбэккин буолар. Мин Оҕолору оттон эмиэ бэйэм үөрэтэбин. Уонна оттон бу саха тылыгар ити сүтэн эрэр тыл, оттон биһи анаабытыгар олус борустуой тыллар курдук. Холобур, ыллык диэн тугуй, көтөҕө диэн тугуй диэн тыллары оҕолортон ыйыттахха үгүс оҕо мунаарар, билбэт буолааччылар. Онон итинник биһиги кырдьык тыаҕа сылдьаммыт, бэйэбит айылҕабытыгар чугас буоламмыт, оннук эрэ сырыттахпытына тыл эйгэтин биһиги кэҥэтэн, сайыннаран биэриэхпитин сөп. Чөл хаалларыахпытын. Чөл хаалларыахпытын сөп. Онтон тыл өлөрө уонна буккуллара олус судургу. Холобур, мин эмиэ иннэ бэйэм тыл харыстааһыныгар үлэлэһэ сылдьар киһи буоларым быһыытынан биир тыл атын-атын улуустарга олус түргэнник уларыйан хаалар эбит. Холобур, булкуйар тыл, булкуйар диэн тыл бар дии. Билиҥҥи ыччат дьон буккутар дииллэр. Элбэх баайы улуустарга иннэ дииллэр эбит. Ону холобур, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэппэккэ ыраах сылдьыбыт дьоннор буолар. Уонна буккутар, буккутар дииллэр. Холобур, инник курдук тыл түргэн баайытык уларыйар уонна өлөн, сүтэн хаалыан сөп эбит, эбэтэр олох атын ис хоһооҥҥо баран хаалыан сөп. Бэйэтин туга булкуйар буоллаа. Булкуйар. Литературная. Литературная. Онуттан ити урут улуустар ураты диалектарын курдук холобур ылынар эбит буоллахха, холобур итинник хас да улууска ити биир тыл уларыйан хааллаҕына, ыччат дьоҥҥо уларыйан хааллаҕына эмиэ бу инникитин охсуулаах буолуон сөп. Онтон бу үөрэххэ туттарсар туттарса кэлбит оҕолорго нууччалыы таттаран хаҥарыы диэн олус элбэх. Элбэх да. Элбэх. Биһиги билигин холобур тылбыт туруга үчүгэй диибит. Ол гынан баран оннук буолбатах, хомойуох иһин. Билиҥҥи ыччат, холобур, бу тохсус кылаас кэннэ кэлбит оҕолор нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны ыраастык хаҥарбат оҕолор кэлэллэр. Олус булкуллан. Онно дьэ имитэр хомутар буоллахха. Онон биһиги ити тылбыт инникитин хайдыан баҕарар эбит буоллахпытына, хас биирдии оскуолаҕа саха тылын, литературатын уруоктара элбиэхтэрин наада. Урут биһиэхэ ити 90 сылларга баар национальнай концепция тосхолунан киирбит Үрүҥ уолан, Кыыс Куо диэн уруоктарбыт сөхсүтүллүөхтэрин наада. Онон ити өттүгэр чаас аҕыйааһына даҕаны уонна оттон сахалыы эйгэ суох буоллаҕына, биһиэхэҕэ тылбыт сыллата мөлтөөн иһиэҕэ. Холобур, ЮНЕСКО ааҕан-суоттаан көрбүтүнэн, 2005 сыл кэннэ төрөөбүт оҕолорго бу саха тыла түмэл тылыгар кубулуйуоҕа диэн, ол эбэтэр музей тылыгар кубулуйуоҕа, кинилэр туттубат буолуохтара диэн ааҕан-суоттаан олороллор дии билигин. Биһиги тылбыт эмиэ 126 сүтэр кутталлаах тыллар иһигэр киирэн олорор. Онон онно итэҕэйиэҕи баҕарыллыбат. Ол 2005 сыл кэнтэ төрөөбүт оҕолор сахалыы хаҥарбат буолуохтара диэҥҥэ. Онон биһиги хас биирдии киһи хас биирдии дьиэ кэргэн, хас биирдии тэрилтэ, хас биирдии салайааччы, үлэһит бу тылга олус болҕомтолоохтук уонна харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Биһиэхэ холобур, саха киһитигэр биир киһи тылын сүтэрдэҕинэ бу элбэх ахсааннаах норуокка сүүһүнэн киһи эмискэ тылын сүтэрбитин курдук буолар буолар. Онон биһиги ордук эдэр төрөппүттэр ин өйдүөхтэрин өйдүүллэрэ тоҕоостоох уонна кырдьык бу холобур кинилэр оҕолоро сахалыы ийэ тылларынан хаҥарбат буоллахтарына инникитин бу аймахха оттон эмиэ улахан охсуу буолар буолар. Онтон кэлэр көлүөнэ биллэн турар сахалыы бэйэтин ийэ тылынан хаҥарбат буолуоҕа. То саха эрэ тыла буолбатах, биһиэхэ аҕыйах ахсааннаах норуоппут, норуоттарбыт тыллара эмиэ билигин сөргүтүллэн, чөл уонна ол тыл сүппэккэ хааларыгар бу биһиги күн бүгүн олорооччулар иннибитигэр улахан соруктар тураллар. Бу холобура Саха Республикатын Ил Түмэнин депутата буоларын быһыытынан бу республика культуратын хайдыытыгар туһуламмыт тосхоллор, инники былааннар туһунан туох Оттон биһиги билиҥҥи кэмҥэ Холобур, бу билигин тутан олорор тэрилтэлэрбитин, билигин үлэлии сылдьар хас биирдии үлэһиппитин, билигин хас биирдии тыа сиригэр культура дьиэ дьиэтэ баар буолуутугар туруулаһыыбыт даҕаны, ону да тутан хааллахпытына бу инникибитигэр билигин оттон улахан. кыайыы буолуо этэ диэн. Оттон билигин мин санаабар культура эйгэтигэр, тыл эйгэтигэр Ил Түмэн даҕаны, бырабыыталыстыба даҕаны үгүс үлэни ыытар. Оннуттан ол үлэлэр нөҥүө биһиги инники культурабыт уонна тылбыт сайдыытыгар сөптөөх условия дьигинэн бар. Онтон билигин бу хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ маннык өйдөбүлгэ кэлиэхтээх. Холобур, биһи тылбытын харыстыахтаахпыт, биһиэхэҕэ культура дьиэлэрэ кырдьык хаһааҥҥытааҕар да наадалар диэн уонна ону өйүөхтээхпит. Дьиҥинэн биһиги бу бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев олус үчүгэй биһиэхэ олугу ууран бар уурбута. Бу культура да эйгэтигэр, тыл да эйгэтигэр уонна ол олук салхыы салханан, ото кэм ирдэбилинэн уларыйан, тэлэрийэн, ол гынан баран сүрүн өйдөбүллэрбитин сүтэрбэккэбит, инникитин бу биһи кэнниттэн кэлиэхтээх көлүөнэҕэ эмиэ үчүгэй условияны тэрийэн хаалларыахтаахпыт. Үчүгэй нэһилиэстибэни хаалларыахтаах. Отон утум быстыах уохтаах, халҕаныахтаах. Биһиэхэ төкөрөөччүлэрбит кыттыһаллар, эҕэрдэ тылларынан ыыталлар ол курдук курдук дорооболоруҥ үөрэммит отделением үбүлүөйдээх бырааһынньыгынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин Мария Боппойоноваҕа, Афанасий Семеновичка, Анатолий Васильевка үөрэммиппинэн дьоллоохпун дэнэбин. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр киэҥник биллэр алгысчыт Михаил Николаевичтыын бииргэ үөрэммиппинэн киэн туттабын. Инники үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Улахан махтал. Кырдьык биһиги ичи хас биирдии киһиэхэ үчүгэй уһуйааччыга үөрэнии диэн дьол буолар. Оҕо эрдэххиттэн, маҥнайгы кылаастан, холобур бу кырдьык дьиэ акылаатын уларытыахха сөп дииллэр дии. Онтон бу үөрэх эйгэтигэр ууруллубут акылааты кыайан уларыппаккын диэн. Ону маҥнайгы кылааска хайдах учууталга түбэһэн, онтон салхыы үөрэнэн хайдан идэҕэ уһуйулларгар эмиэ ханнык маастарга түбэһэргиттэн олус тутулуктаах. Онон кырдьык биһиги үөрэхпит кыһатын бүтэрбит үгүс выпускникпыт итинник махтал тылларын биһиги күннэтэ буолуохтаах. Элбэхтэ истэбит уонна оттон кинилэр үксүн ичигирдик үчүгэй учууталларга үөрэммиттэриттэн киэн тутталлар. Онон мин бүгүҥҥү салайааччы буоларым быһыытынан биһиги ичигирдик бэйэлэрэ киэҥ билиилээх, үлэ үөрүйэхтэрин кистэлэҥнэрин сатыыр, билэр уһуйааччыларбыт уһуннук уонна элбэхтик өссө элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн такайан таһааралларыгар ол мин сүрүн соругум буолар. Оннук условияны тэрийии. Сөп. Дьэ, тый проекпытыгар кэлиэххэ. Бу дьүллүр сүбэҕэ хаһыс сылгын Иккис сылбын олоробун. Иккис сылгын олоробун. Мин бу бырайыакка киирэн олорон дьүл дьүлдьүт диэн буолар да дьүлдьүт быһыытынан олорорум миэхэ олус элбэҕи биэрэр мин билигин иннэ олорон эрэммин биһиги сахабыт культуратын бу норуот айымньытыгар фольклорга бэйэбит баайбытын төһө илдьэ сылдьарбытын уонна хайдах толорорбутун таһымын көрөбүн онон миэхэ интэриэһинэй бэйэм бу норуот айымньытыгар ыччаты бэлэмнээһиҥҥэ 2019 сыллаахха научнай диссертациябын көмүскээбитим. Онтугайбын салхыы билигин эмиэ кэтээн көрүүнэн дьарыгырабын. Хайдах ыччаты бэлэмнээтэхпитинэ биһиги хайдах бу норуоппут культуратын баайын-дуолун дьэ хаалыахха сөбүй диэммин бэйэм өттүгэр элбэх научнай ыстатыйалары да суруйбутум. Онон миэхэ олус интэриэһинэй уонна миигин хайыр диэххэ сөбүй астынабын бэйэм иннинэ олорорбуттан ол гынан бараттан сыана быһар диэн ыарахан холобур хас биирдии киһи бэйэтэ туспа уратылаах бэйэтэ туспа эйгэлээх бэйэтэ туспа толорор туох маастарстволаах онуттан сыаналыырга биллэн турар ыарахан ол эрэн оттон күрэс буоларын быһыытынан эмиэ төһө кыалларынан бары өттүттэн нууччалыы эттэххэ объективнай буола сатыыбын диэн этиэххэ сөп. Холобура, биһиги бу киэн туттар бу чабырҕахпыт көрүҥүн хайдах илдьэ сылдьар эбиппитий? Оттон мин бэйэм Народнай театрга режиссерунан үлэлээтэҕим дии. Ол сахха биһиэхэҕэ ити Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуот айымньытын дьиэтэ баар этэ. Ити дьиэҕэ биһиги мустаммыт олус элбэх методика да өттүнэн, аҥа үлэ көрүҥнэрин даҕаны ырытыһар, үөрэтиһэр этибит холобур народнай театрдар. Олус идэлэригэр бэриниилээх уонна идэтийбит методистар үлэлээбиттэрэ. Хомойуох иһин, оттон ити дьиэ кэнники кэмҥэ ыһыллыбыта охсуута улаханнык көстөр. Уоннаттан итинник бэйэбит туспа норуот айымньытын бу өрөспүүбүлүкэтээҕи дьиэтэ билигин суох буолбатах баар. Ол гынан баран инник бэйэтэ туспа дьиэлэнэн-уоттанан, дьону-сэргэни түмэн, Дьокуускай куорат олохтоохторугар сыана биэрэн, холобур, оннук дьиэбит суоҕа охсуулаах буолбут диэн мин сыаналыыбын. Уонна ити хас биирдии көрүҥҥэ эмиэ республикаттан тус эппиэттиир дьоннор баар буолуохтарын наада. Холобур, бу чабырҕахха бу методист эппиэттиир, оһуохайга бу методист эппиэттиир диэбит курдук. Оннук баар эбитэ буоллар өссө күүскэ хайдыа этэ эбит. Наһаа үчүгэй. Сөп. Захар Николаевич бүгүҥҥү эфиргэ кэлэҥҥин үлэн-хамнаһын туһунан сүрдээх интэриэһинэй умсугутуулаах бары өттүнэн интэриэһинэй кэрэхсэбиллээх үлэн туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри, саҥа саҕахтары, арыйыылары, өссө даҕаны үгүс көлүөнэ махталын, тапталын баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, тыы чабырхах күрэҕэ бу субуотаҕа киэһэ 7 чаастан, бу өрөбүлгэ киэһэ 7 чаастан буолуоҕа көтүтүмэн уонна көрсүөххэ диэри. Биэриини түмүктүүбүт.